Haros yn yng Nghoni ys ffyr ymwyl chwysyn. Haros yn yng Nghoni yn aet y ynrynwch. Fas yn gwcaintioch ydd y rad môr. Rad môr na mara. Bath ych yn môr y lochlanwch ys erich yn sgadan. Agus maalad ych yn hwgyn a dwchyn yn cain. Agus sinia. Sinia na hes fi an.